Dhâri kasusuna kaulâ nèka. وطوبى لمن إذا مات ماتت معه ذنوبه. Duh, ontong bângèt orèng mon dhibi'in matè, dhusana noro' matè kèya. Arèya ontong orèng sè ngalakonè dhusa. Dhing orèng la matè, dhusana noro' matè ambu, jârèya tamaso' nomer sèttong jârèya la, tuba jârèya. والويل الطويل, calaka' sè lanjhâng, ca'na Imam Ghazali. لمن يموت, kaangghuy orèng sè matè, وتبقى ذنوبه 100 سنة. Dhusana ghi' tettep sampè' 100 taon. Orèng la matè, la èkobhur, tapè dhusana ghi' odi' terros. 100 سنة و200 سنة, 100 bân 200 taon, أو أكثر, otabâ lebbi bânnya'. يعذب بها في قبره. Terros-menerros orèng jârèya èsèksa bi' Allah karna dhusana sè ghi' odi' ghellâ'. ويسأل عنها, bân ghi' tettep ètanya'è è kobhur. Bânnè coma 7 arè, bânnè coma 40 arè, bânnè coma 1000 arè. Nyèbuwi ka'issa', otabâ sabbhân sataon. Mon ghi' ta' èlanga dhusana rowa, tettep serser orèng jârèya è kobhurân, ètanya'è terros bi' malaèkat Mungkar Nakir. قال تعالى, Ghustè Allah adhâbu, "ونكتب ما قدموا وآثارهم." Surat Yasin. Engko' nolès ما قدموا, apa sè la èlakonè, وآثارهم, bân bunto'na, bân labâddhâ. أي نكتب أيضا ما أخروه من آثار أعمالهم. Artèna engko' iyâ nolès kèya apa sè èdina bi' orèng ghellâ', sè aropa amal-amalla sè ètèro bi' orèng è budina samarèna matèna orèng ghellâ'. وفي مثله قوله تعالى: "ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر." Èkabhârraghi manossa arè kèyamat rèya apa sè la èlakonè bân apa sè èdina. وإنما أخر آثار أعماله من سنة سيئة عمل بها غيره. Orèng sè ngawiti ngalakonè èlè', ghâbây model, jhâ' matè ditiru ambi' wong, diterrosno ambi' wong. Nèka sè èkoca' وآثارهم otabâ ما قدم وأخر. Nèka sè èbâca kaulâ karna bâdâ hadis sahih èriwayattaghi Imam Muslim dâri hadis Jarir ibnu Abdullah, dhâbuna sapanèka, "من سن سنة سيئة," sapa sè ngabiti kalakowan jhubâ', "فعمل بها من بعده," pas orèng sè samarèna matèna orèng sè ngalakonè jhubâ' ghellâ' nerrossaghi lalakon ghellâ', èngghi, "كان عليه وزرها," maka orèng sè ngabiti ngabâdâ'aghi kajhubâ'ân ghellâ' arowa ollè dhusana, "ومثل وزر من عمل بها," bân ollè dhusana kabbhi orèng sè ngalakonè sè ro-nèro ghellâ'. "لا ينقص من أوزارهم شيئا," ta' ngorangè dâri dhusana sakonè'. Dhâddhi, para hadirin, nèka ma'nana sanèka. Mon bâdâ orèng ngalakonè kalakowan ta' saè, ngabiti, orang yang punya inisiatif pertama, orang yang mempunyai gagasan pertama, orang yang memberikan contoh pertama. È kampong nèka sobung nga' ghânèka, angèng coma orèng nèka sè aghâbây kalakowan ghânèka. È sakanto asalla sobung ghânèka. Pas bâdâna sajjhegghâ bâdâna nèka, orèng nèka. Ampon, matè orèng nèka. Kalakowan ghellâ' èterrossaghi bi' orèng-orèng samponna matè, matèna orèng sè ngalakonè. Dhu nèka 100 taon, 200 taon, mon ghi' èlakonè, ghi' ètèro orèng, sè èkobhur nèka terros èjhâk-jhâk nèka. Nèka sè èkoca' bi' Imam Ghazali, calaka' orèng sè matè tapè dhusana ta' matè, ghi' tettep odi' sampè' 100 taon, 200 taon. Nah, nèka akalla. Mon sampèyan terro ngettoka, terro aghuntengnga, fida. Fida. Dhâddhi, Lah, fida nèka napa, Pak, fida nèka? Fida nèka, dhâbuna Kiai Hamid, sembarang. Nyambelli embi', nyambelli ajâm, atabâ asadhâka sampèr, atabâ pèssè. Poko'na, poko' napa pon sakonangnga sanèka. Coma dhâbuna Kiai Hamid, nèka pon abit sè awasiat ka kaulâ. Ya, mon bisa embi', sabâb mon embi' rèya bânnya' sè ngarassa'aghi, sè ngakan. Èngghi mon coma èberri' tanang, atabâ sampèr, atabâ songko', kan coma orèng sèttong, èngghi. Tapè mon embi' paèyonjhângaghi orèng, nèka berkah. Dhâddhi, kaulâ dhibi', ngghi, moghâ-moghâ ana' kaulâ bân kompoy kaulâ, ngghi, moghâ-moghâ bisa nerrossaghi nèka, fida nèka. Fida. Fida nèka artèna ngettok. Mon pola mè' bâdâ orèng seppo, kaulâ sè ampon sobung omor, sè ghi' andi' tangghungan nadhâr. Nadhâr nèka sènga' ètagi bi' Allah sampè' arè kiamat. Mon eppa' kaulâ anadhâr, tapè ta' sampè' bisa ngalakonè, dâ' remma nèka? Ngghi? Atabâ orèng seppo sè andi' tangghungan. È, tangghungan apa ta' onèng pon. Sè ta' bisa selesai nalèkana ghi' odi'. Nèka akalla sobung laèn. Ana'en fida, fida. Ngghi? Mon sampèyan terro ngabuktè ka orèng seppo, duwâ' jhâlânna.